Бу эһиэхэ бу кыбытык тигии технологиятын манна баһаалыста көрөн устаммыаххытын сөп ручка, тэтэрээт. Уонна бу барыта тигэрбитигэр туттар тээбириннэрбит мокопдый, мыыла барыта бу көстөрүн курдук. Өтүүгү аадьуо туттаҕыт, баттатан эрэ туттаҕыт. Уонна бу мин бу маҥан кыбытыгы туһанным. Тигиибэр көрдөрбүт тигиибэр маҥан кыбытыгы бу маннык кырыйан ылан, косойдуу кырыйан ылан, маны тутан баран биир хостоох сабынан инньэннэн, иҥиэс соҕус уһун соҕус инньэ үчүгэй уонна тигэр киирэн бараҕыт. Тигэргитигэр сүрдээх көнөтүк тутаҕыт, аккуратно, аккуратненько, көнө сиик буолуохтаах, массыына иһигин курдук. Оччоҕуна үлэҕит сүрдээх үчүгэйдик табыллыа. Барыгытыгар баҕарабын чөл олоҕу, доруобуйаны, дьоллоох буолуҥ.